Já, góða kvöldið. Miðvikudagur í dag og það þýðir bara eitt, það þýðir að við sem að fara að spila 3 Fortnite-leiki. Solos, Gunnar heiti ég og með mér að vana komum núna hvað? Annað skipti, þriðja jafnvel. Já, þriðja að þú telur helgina með. Já. Já, eins og kannski einhverju sáu þá vorum við að lýsa hérna helgina á ungmennamóti Rigg sem var haldið hérna í Arena og það var rosalega stemming þar sko. Já, það var fullt af fólki í salnum, annað en í kvöld. Það mætti segja að það væri frekar dauð stemning hérna frammi, en já, vissulega einhverju að horfa á handbolta sá ég á bæt svo svona. Og vissulega vann Ísland, þannig við erum komin áfram í undanúrslit. Já, það er rosalegt sko. Væri það kriminal að segja að ég hef ekki séð eina mínútu af þessum handboltaleikjum? Já, það er pínu kriminal, þetta er Ísland í handbolta. Þú ert ekki Íslendingur, þú horfir ekki á það sko. Ég kannski kem inn núna, seinnipartinn, ég vissi ekki einu svona að vera komnir áfram, en við erum ekki að horfa á handbolta í kvöld samt. Nei, það er Fortnite í kvöld og já, vissulega LK-deildin. Eins og vanlega alla miðvikudaga, allavega núna í vorum vissulega alla mánudaga í haust, en smá breyting og já, voða þakkláttur fyrir því þar sem ég er líka með League of Legends og það var Patch Days alla miðvikudaga. Þannig að við vorum alltaf að spila bara á glænýju updati, en sem betur fyrir ég veit ekki hvenær Fortnite er oftast að uppfæra leikinn sinn. Mér líður eins og það sé pínu bara svona einhvern tíman hjá þeim. Já, þeir gera þetta á svona tveggja mánaðarfresti max, liggu mánaðarfresti. Þeir eru alltaf bætingur inn í shoppuna á svona nýjum artistum. En já, við erum að fara að spila þarna 3 leiki í kvöld. Þetta er 3. vikan í Solos af 4, þannig að við erum hálfnaðir. Já. Seinni helmingur að byrja og staðan er orðin svona, það er einhverjir búin að ná að klífa hærra en aðrir og ég held mér þess að í dag að við séum kominir með stigatöfluna. Já, þú heldur, við skulum kannski bara prófa að kalla þau upp. Ég veit ekki hvort það kemur til okkar, en ég allavega sá það, við vorum komið, jú, vissulega, hérna er það komið upp, allavega hérna á bakvið okkur, spurning hvort við fáum það í skjáin líka. Það má setja hérna beint í miðuna, þannig að fólki hérna aðkomið. Það er, já, Viss, efstur, ETP, annar, iCrystal, 3. og síðan rúlar þetta hérna niður 49 bræðinir hérna 4. og 5. Hölkin í 7. Skemmtilegt að sjá hann, FH Gunnabott, það er eini FH-in hérna í topp 10. Já. 128 stig, 125, 121. Þeir 3 á toppnum eru eiginlega bara að taka þetta. Já, og fyrir ykkur heima sem fatti ekki þá stendur S sem fyrir sigra og F fyrir fellur, þannig að þið getið séð svona hverjir eru búin að sigra oftast og fella sem flesta. Þú nefndir að FH Gunnabott var eini F-fæðingurinn, en FH var standað sér vel á mótinu helgina hins vegar. Spurning hvort að þeir ná að klífa eitthvað hærra hérna í deildinni. Já, algjörlega. Við sáum hérna FH bræður vinna bara, held ég, næstu alla leikina á sunnudaginn allavega. Já. Og það er, já, við vorum að fá það líka Eirað X-Mans Veltrik, já, það er náttúrulega FH Veltrik. Já, hann sigraði solo og sigraði, já, hann var náttúrulega að sigra núna á sunnudaginn. Þannig að það er bara, ég fattaði ekki að því að það vantaði FH-ið hann. Já, en eins og við segjum þá er líka, hún er bara hálfnu deildin, þannig að fólk á ennþá alveg eftir að geta, Viss er ekkert búin að klára þetta, hann er nú bara með 3 stig á ETP og svo iCrystal hann að 4 stig eftir honum, þannig að já, en Viss alveg klárlega fremstur í fellum. Já, það er bara fáránlegt hvað með marga fellur með að við næsta mann. En síðan er bara, stigin eru náttúrulega mjög mikið í því hvar þú endar, ekki bara hvað þú ert að taka marga fellur, en þetta náttúrulega skiptir öllu máli, því að við sjáum hann að iCrystal er með 2 sigra, en hann er samt fyrir neðan Viss sem er með 1 sigur. Rúnar, já, með 1 sigur líka. Þetta eru, við erum að sjá 5 sigra þarna, er einhver sem er ekki í topp 5 sem er með sigur? Eða? Það er bara mjög góð spurning, eða þá einhver hefur ekki, það hlýtur að vera þannig. Já. En já, eins og segir, þá hefur greinilega ETP verið consistently, eða hvað sem maður segir að íslensku, í topp sætunum þess vegna fyrir ofan iCrystal sem er búin að sigra 2 svar. Mögulega hefur iCrystal dottið út snemma í einhverjum af þessum leikjum. Já, við sáum það náttúrulega í síðustu viku. Það var ETP og iCrystal sem voru topp 2 hana, held ég bara í 2 leikjum. Já.
Þannig að Já, vá, síðasta vikan þegar að við fengum eitt af bara- bestu leikum já, sem við hefum séð, sko. bestu loka hringjónum og bæði, sko, fyrsti og síðasta leikur. Spurning hvort við fáum eitthvað svipa núna. Við fengum frábæran leik sko, frábæra stöðu á sunnudaginn, en þau voru bara alltaf fá til að nýta stöðina vel. En já, þetta búið að vera mjög gaman hjá okkur og vonandi heldur það áfram að vera í þessum lokarhringjum. Já, ég sammála því. Það er svona aðeins öðruvísi spilamennska í deildinu og á þessum ungmennamótum, þrátt fyrir að það séu fleiri keppendur í ungmennamóti. Það eru fleiri sem fara í lokarhringinn í deildinni, greinilega spila meira örugt og er að reyna að ná þessum stigum sem að maður fær fyrir placement. Já, stöðuna, það er bara, og það er náttúrulega eins og við sjáum, Veltrik ég held að þessi eini spilarinn sem ég man alltaf eftir sem að var að keppa líka á sunnudaginn, og hann var vissulega efstur hann mjög oft, þannig að hann var kannski bara frekar öruggur með sig, taldi sig vera bara betri en flesti spilarinn og bara réðst í það, en þeir FH bræðinir vissulega þó að þeir unnu dúaði þá duttu þeir út fyrir eitthvað snemma í þriðja leiknum og það var bara því að þeir voru svona ákafðir að fara í bardaga bara strax á þeir lendu. Já. En vissulega, við vorum með 50 okkar manns og við vorum oftast bara, við vorum með 4 lið þegar við vorum komin í minnsta hringinn. Já, þetta var svona fámennt í endan, en það verður gaman að sjá, sko, því að núna eftir 2 vikur þá byrjar Duo mótið hérna í Elko og spurning hvort að FH bræður ætla að skrá sig á það og hvar þeir munu ná að skila sér í deildinni, hvort þeir geta unnið Duo líka í deildinni, væri náttúrulega rosalegt fyrir þá. Já, væri frábært að sjá ef að þeir koma sér svona hátt upp og við fáum kannski, ég sá áðan svona útskýringu hvernig þú færð stig hjá okkur. Já, fyrir þá spurning hvort við fáum það upp, af því ég er ekki einu sinni viss hvaða tölur eru fyrir hvað. Nei, ég myndi ekkert fá 10 endilega á prófi, sko, en ég gæti svarað ef þetta verið krossapróf. Já. Spurning hvort þeir heyri í okkur hérna inni með að senda hérna næst upp á skjáin hjá okkur. Við erum komið með prodúser hérna, sendan beint, Finna. Já. Sem að hefur tekið vaktina í dag og þetta er alltaf breytt. Það eru pínu svona nýjir menn hérna, ég er að mæta í þetta og síðan eru við með einhverja nýja útsendingastjóra og það er bara, allir nýjir í þessu og já, ok, við hefum greinlega ekki nýja grafík, ég veit ekki hvað það þýðir, en ég horfði á einhverja grafík, hún var kannski vittlaus bara. Já, en það, þú veist, það verið fyrir eitthvað annað. En það snýst ég held þú fáið 2 stig fyrir fellu og svo byrjaru að telja stig þegar eru 25 eftir. Þannig fyrir hvert sæti sem þú fer neðar, þá farið fleiri stig. Og það eru 25 stig fyrir einmitt toppinn. Já, hann 18 fyrir annað og 15 fyrir þriða. Já, þannig að þetta er svona pínu eins og formúlan bara. Já. Það eru þetta 25 fyrir fyrsta og 18 fyrir annað og 15 fyrir þriða. Þetta er bara, ég held að þetta sé bara nákvæmlega stigataflan. Sko. Nei, við höfum þetta þannig að því okkur langar að hafa einmitt fleiri í svona lokarhringnum, verðlauna frekar fyrir það heldur en fellunar, af því annars væru bara flestir að reyna fella sem flesta. Og þetta hefur skilað sér svona skemmtilegri áhorfi og líka bara skemmtilegri spilamennsku svona seinna í leikin. Já, allavega fá fleiri inn í lokarhringin er kannski aðal punkturinn. Fá svona skemmtilega lokarhringi í staðinn fyrir að þurfa að vera, við vorum pínu á sunnudaginn, við vorum að fletta fyrir eitthvað mikið í gegn hana til að byrja með af því að það voru mjög marga fellir bara strax og það er fyrir eitthvað erfitt að fylgjast með því þegar allir eru svona dreifðir og maður er bara stanslaust að reyna að komast í gegnum þetta en það gerir allavega þægilega líka fyrir okkur bara að horfa á þegar þeir eru komnir í lokarhringinn og getum bara aðeins verið að fylgjast með það er allir hana saman í þessu og við getum verið að fylgjast með svona einum sem er kannski í algjöru klemmu eða eitthvað en við allavega sjáum það að þeir eru 3 sem eru klálega að spilast toppinn, Nati og Rúnar þurfa aðeins að keyra aðeins meira stað. Rúnar fleiri fellur, Nati finna þeir 1 sigur og rest þau þurfa algjörlega að snúa blaðinu við. Það er eiginlega bara svoleiðis. Já, spurning svona hvort að spilararnir séu að koma með einhverja nýja strategíu inn í þennan seinni helming í deildinni, hvort það er allir mögulega að spila á nýjum stöðum, allir að snúa vörð í sókn eða spila meira passivt. Það er örugglega fullt sem er þetta að gera
og já, við erum ekki búin að lenda í því, við höfum stundum lent í því að það kemur update í svona miðju sísoni sem Já. svona breytir öllu en við erum ennþá bara að spila sama mappið og sömu byssur Já, og fyrir ykkur sem að mistu kannski af smá á síðustu viku þá ætlum við að sýna ykkur hérna örlítið hvað var að gerast og við tölum einmitt að þetta væri örugglega með þeim betri leikjum sem við höfum séð svona allan að loka hringinlega séð já, hérna hoppum við í það. endaði mitt svona yfir fjalli og fór rosa mikill hæðamunur svona upp og niður. Ég man eftir þessu, lendir hérna bara inn í og Já, þetta er einmitt þannig þegar Muxi gleymir að kíkja inn í eitt hús og er refsað fyrir það. Hérna sjáum við loka hringinn. Þú veist, Marino er í vesinni, hann er að reyna að koma sér hérna yfir fjallið og sjáum við bara fjöldan sem er eftir. 10 spilarar og það er 9. hringur að lokast, sko. Já, við vorum bara með stanslaust að einhverju að reyna að byggja sig hérna upp eins og þið séu að það er bara endalaust að byggingum hérna og fólk var ekki alveg viss hvað það átt að gera því að búið með byggingarefnin og tók hann að stökkið rétt, lifði það af. og Kristó eins og hann gerir vanalega koma sér hátt upp viss á hvað að eldast við fellinar dugði ekki til ETP og Kristó að það sem við vorum að tala um topp 2 spilararnir ég held ég í fyrstu 2 leikjunum í síðustu viku og voru með gríðarlegan lokabardaði hérna. Kristó hélt sér alltaf fyrir ofan ETP og ETP endaði á því að detta og falla þannig. Já, þarna vorum við einmitt að tala um hvort að Lexi hefði átt að nota trampolínu sitt en hann ákveður að staldra við og er refsað fyrir það. Ég var mjög ósáttur þarna í beinni. Já. En stundum erfitt að taka ákvörðunar þegar það er pressa á manni. Hérna er líka FH Þorri sem stóð sig gríðarlega vel með vini sínum Veltrygg á sundaginn og náðu þig góður í felli hana. Þarna sjáum við Muxi bara nota YouTube tutorial basically. Bara hvernig á að byggja. Muxi gríðarlega góður að byggja og örugglega með þeim betri í svona byggingarpartnum í leiknum, sko. Myndi ég segja. Þannig að reyndi Ingo eins og hann gat og skotin í bakið. Viss. Toppspilarinn okkar núna. Sjáum það að hann er ekki trættu við það að taka bardaðan og akkurat náða að spila Þorra hana bara upp úr skónum. Vissi einhvern veginn hann átti bakvegginn. Keiri bara þar, opnar og tekur hann í bakið. Það sjáum við með FH Gunnabot sem er held í 7. sæti ef mann rétt. Marino, annars góður bardagi. Þannig sjáum við akkurat aftur frekar margir hérna þegar við erum að komast í svona seinni hringina. Þetta var samt svona leiðilegi hringurinn af síðustu viku. Já. Hann var aðeins rólegri, hann var á sléttu landi. Við vorum mættir bara til Danmerkur. Lemox spilaði greiðarlega vel hann á móti Muxi. Átti þetta frábæra spil og lendi síðan í því að vera skotin í bakið hérna þegar hann var að reyna að hreyfa sig. Já, gleymir hann að minna með að... Nei, hann var brotið strax. Já, brotið bara strax að badkitinn. Þetta er líka máli, maður hefur ekkert alltaf rosalega langa tíma þarna svona seint inn í leikinn. Maður þarf að taka ákvarðanir strax hvað maður ætlar að gera og helst bara ekki vera að breyta þeim. Fálega vel gert hjá Stöffi þarna keyra bara vörn í sókn þegar við vera að reyna að brjóðast inn í kassan hans. Svo við spila hana á vatninu eða hundlegilegt og akkur á badkitinn lendir í því að fara ofan í vatnið og það varstu bara algjöru klípu. Það er mjög pirrandi stundum að vera í vatninu og skoppa svona upp og niður. Sjáum það aftur 10 manns hérna í 9. hring. Ef ég man rétt hérna þá, manstu eftir þessu? Já. Hilmar Hölk, búinn að taka rosalega spilamennsku að ná toppnum. Heyrir að það vera að brjóta en bregst ekkert við.
slaka bara þarna á, brotið niður og fellur. Þetta hefur verið svona þreytt fella. Já, Kristó var nærlega efstur og tók síðan bara toppinn aftur eftir að Hölkin féll. Þannig að þess fyrir aðra fellu lenda hana saman í kassa. Steffi búið með allt byggingarefni sitt. Þurfti bara að fara að leita sér að einhverju. Og hann síðan bara skotin niður að viss. Aftur að Kristó í lokabardaganum. Já, þetta var skemmtilegt. Þeir hoppuð þarna tveir fram af, mannstu bara. Var það ekki þannig? Var það þessi? Jú, það var þessi. Nati og... Já, ETP endaði því, já. Já, þeir bara taka og fórna sér þarna. Sem var enda skemmtilegt. Já. Sjáum það er... Já, sjáum hérna Nata, hann er búið með allt. Getur ekki byggt. ETP líka búið með allt. Já, getur heldur ekki byggt. Þetta er bara all or nothing. Hanna. Já, hoppið bara niður, hann vissi ekki eins og af því, reynir að sjá Rúnar, finnur hann ekki. Og já, fáum við síðan aftur bara, já, við fáum við replay af replayinu. Þetta er svona kínverska aðferðin, þá sjá replay aftur. Já. Þetta var mjög skemmtilegt og já, þetta var bara út allt einhvern veginn hjá þeim. Já. En þú veist, að vera búið með byggingarefnið, þú fattar það ekki, þú hoppar að stað. Nei. Og síðan ertu bara, jæja, ok, hvert er ég að skjóta? Já, það er það góða við að vera að spila duos, þá ef að liðsfélagin er fallinn, þá fær maður þessar upplýsingar. Herru, þú átt svona mikið eftir að þessu, hringurinn er að fara þangað. Já. Þannig að, já, og mér heyrist bara rútubílstjórinn vera að bípa. Það er bara fyrir að styttast í fyrsta leikinn hjá ykkur, þannig að... Já, það er bara geggjað, þá verðum við bara að fara beint og replays yfir í leikinn. Það er eins og við viljum hafa þetta líka. Já. Og já, verður vonandi bara frábær fyrsti leikur sem við fáum hér í kvöld. Við erum allavega að fara í 3 leiki af Solos, þannig að já, vonandi skellum við okkur bara núna yfir í leikinn, færum okkur þangað og förum að lýsa þessu. Hérna sjáum við FH Þorra. Við erum vissulega á Nata núna. Það er þessi skjá sem er í gangi akkurat núna. Nú? Já, við erum með 2 skjái, við erum aðeins að breyta til. Þetta er alltaf að koma gott fólk, við lærum á þetta saman hérna. Og fórum aftur yfir í, já, FH Þorri. Frekar róleg byrjun hérna eins og tölum við þið sjáum hérna kortið, allir búin að finna sér sinn stað, flestir einir. Við höfum reyndar hérna 2 nálægt hvorum öðrum og það er Muxi. Spurning hvort við þurfum ekki bara að bíða svolítið í þessum leik áður en hluti verður spennandi. Já, allavega það verður góð spurning hvernig þetta fer.
Þið sjáum við Veltrix í vandræðum. Gæti verið fallinn eða hvað. Reyna að koma sér út fyrir þessari stöðu, fá sér smá skjöld, gerði það vel. Día eldur þetta ekki nóg hratt uppi. Ég er með jetpackinn en stóra hættulega nota hann þessari stöðu. Día myndi líklegast bara skjóta beint úr loftinu. Núna þarf Veltrix að passa sig, hann hefur engan skjöld. En mér sýnist liðsfélaginn vera farin í burtu. Ja, ekkert liðsfélaginn, Día bara. Nei, ekki mjög það. Komnir aftur. Og já, við erum að hoppa hérna yfir á Venox. Venox. Spurning hvort að hann hefði séð EDP. Mér á leiðin annan niður fram hjá honum. Alltaf gerast hérna aðeins einn fallinn. Steini er þarna hinum meginn. Sem að virðist vera að fara í áttina að Venox. Rólu byrjun hérna hjá okkur. Gæti verið að gerast eitthvað hérna hjá Viss og félögum sem er einmitt á toppnum, en hann er búinn að missa hérna 90 í skjöld. 150 farið á honum, þetta er Muxi sem er að keyra. Muxi heldur áfram, Viss byggir samt mjög vel og heldur toppnum. Fær tíma til að gefa sér skjöld. En Viss að halda gríðarlegri pressu hérna. Nei, Mux, segi ég. Hann ætlar hérna að brjóta niður, búinn að ná að brjóta. En Muxi kemur sér í burtu. Nei, Viss, ég er að rugla þeim alltaf saman. Og Viss ætlar að halda áfram. Vá, Muxi ætlar að halda áfram. Muxi, þvílík pressa sem hann gerir. En núna þarf hann aðeins að slaka á. Kemur skildi á sig. Og það gefur mitt tíman sem Viss þarf til að koma sér aftur upp í ágætis líf, en hann á aðeins bara þrjá shields eftir. Já, og Viss er fallinn. Já, Fyrstur að falla, hann er á toppnum. Hvað er að gerast? já, það þarf einhver að vera að spá í þessu. Það er klálega Muxis sem ætlar að taka topp mannin út úr þessu. Og hoppum hérna yfir á Gunnabot 6-7-4-1. Gunnabot, já, klálega. Leita sér að einhverju. Día mögulega sjáanlegur. Þannig að koma skotin út Gunnabot. Góð skot. En held að hann sé ekki að fara að fylgja þessu eftir. Sjáum núna Þorri að reyna að komast að rólega inn í hringinn, en Rúnar er hann rétt fyrir framan hann og ákveður að vilja ekkert sýna sig. Og komnir hérna overviewið. Ákveður að jetpacka að stað, koma sér lengra inn. Og já, lendir ekkert nálægt honum. 22 spilarar eftir.
Þorri ennþá að hlaupa bara inn í hringinn og hoppum hérna yfir á Prime Minox sem það vissulega líka að koma sér inn í hringinn þegar við heyrum einhver skot. Hann ætlar að byrja að byggja en klálega einhver skot kringum hann gangi. Og Lexi fallinn, við sáum hérna Viss taka hann uppi. Býtu, hvernig Viss kom inn? Ég held að hann væri fallinn. Var það þá end-of Viss sem að fjall kannski á það? Gæti verið. Ég geti að vera að bulla. Núna Þetta hefði ekki verið end-of Viss. Prime Minox komin í bardaga við Steina hérna og búinn að byggja sig inn. Það er að reyna að koma sér einhvers staðar lengra inn í þessu, hann komin inn í hringinn og lifir þar. Steini bara komin samt bara í annan bardaga en á móti Þorra. Hoppum allir hérna yfir í það. Steini og Þorri slást hérna. Þeir eru allir einhvern veginn á sama stað hérna við endan af hringnum. Og sjáum hérna að Þorri alveg bara búinn að loka sig inni, ekkert í gangi. Og allir bara að færa sig rólega yfir. Og Día hérna að bíða í runna. Hrafn komin hérna fyrir ofan og það eru nokkrir að koma hérna í kring. Reyna að leita einhverju úr runnanum. Æppi, Hrafn, allir hérna kringkvon annan. Sjáum hérna flyoverið. Þeir eru hérna þrír búin að ná góðri stöðu en Hrafn segir bara ég ætla að fara. Eitthvað sem hann fílar ekki við þetta. Þrátt fyrir að vera með. Það er einn annað, sýnst mér, fyrir neðan Díu líka. Þeir eru ennþá fleiri en við byggst við á fleiri að koma inn, sýnst mér á kortinu. Og já. Þannig að koma einhver skot á Díu. Hrafn finnur Díu hérna í runnanum og hann þarf að færa sig. Komnir aftur yfir Hrafn hérna sem að leita að þessu. Spotta Þorra þarna. Komnir aftur yfir Díu sem búinn að finna annan bardaga hérna. Bjæjund var hann fyrir neðan og fundur loksins hvort hana. Finnir hvort að Bjæjund sé að ná að brjóta sér í gegn. Gerir það, Día vendur hérna fyrir neðan skotin og núna já, Día út í mun betri stuðu, haldur þessu áfram, eitt skot í viðbót. Reynar að brjóta vegginn hérna, nær öðru skoti á Bjæjund en skotin. Og Viss að bætast inn! Viss að koma inn í hérna bardaga og nær skoti á Díu. Keyrir síðan bara. Nú veitum við ekkert hvernig staðan á þessu einhvern veginn allir lágir nema Viss. Hann ætlar að koma að sækja hérna þessar fellur sem hefði átt að vera búnar bara. Og já, sjáum Viss ennþá hoppar í burtu bara. Og Día ennþá bara að chilla þarna í boxinu fyrir neðan. Náðu að koma sér aftur í 150, hoppa núna út og ætlar að koma spurt. Komin inn í hringinn samt. En Viss að bíða eftir Bjæja sem lendir á honum. Viss þarf að boxa sig inn hérna. Kemst báðir í burtu og Viss sleppur rétt svo með hringinn. Hann hérna á skrítnum stað. En þekkjum Viss og kemur hann sér í betri stöðu en hann heldur samt ennþá pressuna á Bjæja. Spurning hvernig það mun gerast hérna. En ef við sjáum mitt upp á tindinum, þar engin annan en Hrafn. Fylgjast með hérna, spurning hvort hann vil byggja ennþá herran eða hann er að verða bakja á sér. Og leita eins framar, sér þar bardaga. Þeir eru að skjóta niður þetta. Þorri er að fara nær þeim bardaga líka. Þetta er út allt bara. Þorri er í vesinni, hann er ekki með neitt skjöld. 42 í líf, spurning hvort að Bjæja nái Þorra. Þorri heldur vörninni góðri en hann er felldur af Bjæja. 17. sæti hjá Þorra. Vel spilað hjá Bjæja sem fær þarna öll byggingarefnin hjá honum. En ef við skiptum yfir á Viss
Og rólegt eitthvað, þeir eru ennþá, þeir eru ennþá að reyna að komast fram hjá honum, nær því ekki. En Mugsy hins vegar í slag á móti Hrafn. Góð skot, Mugsy komum frekar lár og á meðan tekur Viss niður Bjaja. Já, loksins klárast þann bardaði Viss og hoppa síðan aftur hérna inn í hringinn. Og skotið á hann. Þannig sjáum við Viss upp á fjallinu. Komin í ágæti stöðu, það er samt að koma sér nær hringnum þar sem að Kristó í bardaga, tekur þarna Twix Alex. Twitch. Ekki Twix. Kristó ná hérna þægilegt lút hérna frá Alex. Nú fer hringurinn að vera ansi smár. Sjáum hérna einmitt Rúnar, Mugsy. Þetta eru allt spilarar sem hérna á hliðinni. Viss búinn að ná að koma sér inn í hring. Rúnar þarna fyrir neðan hann. Ótrúlegt, það eru margir eftir að meira en helmingurinn af lobbyinu sem við fengum inn í þennan leik eftir. Við erum færri en vorum hérna í síðustu viku, einungis 24 sem að mættu í fyrsta leikinn. En ekkert að gerast eins og allavega þannig að hoppum við yfir hjá Mugsy sem í bardaga. Og Mugsy berjast, Mugsy næra koma sér fullan skjöld aftur. Vill ekkert með hennan bardaga gera og hleypur inn í burtu. Komin í ágæti stöðu hérna, að samt að fara hérna beint fyrir neðan Kristó og býr sér bara til gott virki þar. Ef við sjáum Abbi ennþá hérna eftir, Viss og Rúnar eru hérna alveg á endanum. En núna þetta svona skemmtilegur lokahringur. Fer reyndar í burtu frá skemmtigarðunum. Já. Og takk ykkur skotið og hoppum yfir á hann. Nóga skotum að koma á hann. Heil skotríð og það stoppar ekki að hann má ekki hægt að byggja hérna. Það reyna að fá eitthvað skjöld aftur upp. Kemst hérna hæðina fyrir ofan. Það bara skotið hann aftur niður. Það algjöru hættu hér. Og hann með gott lút, þannig að það væri gott ef einhver myndi ná að fella hann. En sýnist að hann ná trampolíninu í burtu. Þegar við förum aftur að horfa að hérna yfir. Og erum við komnir hérna. Það er nú komin bara fyrir ofan einhverja aðra og sjáum við hérna fullt af spilurum bara eiginlega á sama stað. Hans þétt hérna. Vonandi allir með búnir að ná að klára að fara í tækinu hérna því að við erum á leiðinni úr garðinum. Kristó felldur! Það var eitthvað voða fljótt og það var vissulega Viss sem að náði því. Sjáum það að hann að fá sér skjöld aftur til að koma sér að stað og hafði nóg af dóti hérna fyrir hann. Þetta var bara það besta sem hann gat gert fyrir leikið sinn og bara fyrir keppnina í heildina. Þannig sjáum við allir spilararnir á sömu hlið. ETP að koma í baki á Marino sem heyrði ekkert í honum. Engin spilar að hreyfa sig nema ETP að gera sig tilbúinir að búa til eitthvað virkið á toppnum. Það er ETP að sjá hvað hann að gera. Það að koma sér vel fyrir og við heyrum fullt af skotum hérna niðan. Það Abbi sem tekin út, Svæli Gaming náði honum og núna fer þetta alltaf stað. Allir að fljúa hérna yfir Svæli Gaming og koma sér yfir allt svæðið. Viss frekar lár hérna og sjáum að bara allir að hoppa. Það allir að gera það sama hérna nema ETP stendur hérna fyrir ofan á alla og búinn að búa til alveg hrikalegt virki hérna og hoppar síðan sjálfur úr því,
komin hérna fyrir ofan þá núna aftur. Gunnabot fallin og Viss í vesinni, hann í barda, tekur Rúnar út. Allir hérna mjög þétti núna, Hulk að reyna að taka Mugsy út. Mugsy þarf að einbeita sér að koma sér inn í hring. Gerir vel að koma sér hana áfram og... Mugsy feldur. Hrafn kominn í þægilega stöður en að drita á Hulkaran. Sem einhvern veginn kemur sér líka inn í hringin aðeins og langt Steini þarna niður í ruglinu. 42 í líf eftir. Hann skotinn. Svali Gaming fær þarna lútið hans en Steini endur í 8. sæti. Það sjá ETP. Ég og Viss hérna mjög nálægt hvorum öðrum. Við erum bara allir náttúrulega í pingu litlu svæði. Og hvað gerist? Vestrix þarna beint fyrir ofan Viss. Í góðri stöðu. 7 spilarar eftir. Viss nota trampolínið, kemur sér ágætt í stöðu, einhvern veginn í miðjunni. Hoppum hérna yfir, ETP var að ná Hrafn og fyrir síðan aftur tilbaka, Viss í barda og eins og segir mér að fletta hérna á milli, mikið í gangi sem loka hring, margir enda eftir 5 eftir, við erum komin í 10. hringinn og já, það er allir með nóg af plássi. Svali Gaming tekið niður að ETP. Vestrix á ekkert eftir, 2 HP. Tekin ETP. 2 spilar eftir, þetta er ETP á móti hverjum. Viss. Topp 2 spilararnir á móti hvorum öðrum hér. Það er bara svoleiðis. Og Viss með 6 fellur og ETP með 4 í þessu og Viss hefur betur hér nær hægrándunni og hoppað niður á hann og nær að klára þetta fyrsta Victory Royale og við hérna hoppum yfir í auglýsingar stutt hlé áður við mætum aftur á borðið. Ég get aðstoða ykkur. Saman gerum við lífið skemmtilega.
Fyrsti leikurinn búinn, ekkert nýtt svo sem að frétta, Viss tekur aftur sigurinn. Já, endaði þarna inn í skemmtigarðanum og já, við hefum alveg séð betri svona loka hringinn, sko. Já, þetta var allt mjög eitthvað svona bara klassískt. Þetta var já, bara aftur Danmörk, bara sléttan, sko. Og þú veist, vissilega var fólk að koma sér, þú veist, mér finnst að vera svona voru einhvern veginn allir á sama tíma að færa sig yfir og komir í rauninu óvart að þeir hafa allir náði. Þetta var bara svona 5 og síðan aftur 5 og hoppa yfir og náði að byggja í kringu sig og síðan var hann, ég man ekki hver það var, en hann var hann einn sem var einhvern veginn bara stóð á toppnum ETP. Náði bara einhvern veginn ekki að skjóta henni niður, ég man það ekki. Nei. Það var hringur Þetta er ekkert 8 eða það er ekkert grín að lýsa þessu, sko. Maður er að fylgjast með einhverjum 15 gæjum hlaupa á sama svæði. Já, bara fullt af fólki og já, eins og ég sagði, minntist á aðan, við erum aðeins að prófa okkur áfram í að svona nýtt taktík bara hjá okkur hérna inn í stúdíónu. Þannig að já, þetta verður alltaf bara betra og betra vonandi og verður bara skemmtilegt hjá okkur hérna á endanum. En ég vissulega vona að þetta hafi ekki verið algjörlega skellulegt fyrir ykkur sem eru heima að horfa á þetta. Gott, sko, ef eitthvað þetta var geðveikt. En það sem að mér fannst fyndið var ekki Viss gæinn þarna sem er búinn að stela nafninu hjá Viss. End of Viss. End of Viss, ég hélt að það væri hann. Já. Ég hélt að það væri bara klúður þessu, bara strax. Ég bara, hann dottinn út strax. En svo var ekki. Kristó var reyndar svona, já, þetta nafn sem að var bara, veist, eitt af þessum topp 3 sem að datt fyrir eitthvað snemma út, var ekki með margar fellur held ég og ég, þú veist, ef við erum með uppfæra stigatöflu þá verð ég gríðarlega mikið til í að sjá það og hérna hún er bara komin upp, sjáum það, Kristó fór upp hvað, 3 stig eða eitthvað, var hann ekki 123 eða eitthvað? Jú, meina það? 2 eða eitthvað svoleiðis. Jú. Hann bara fer eiginlega ekkert upp og við sjáum að það að Viss hoppar upp, var með 2 stiga fórustu, vissulega núna með 16 stiga fórustu, ETP fylgir hún samt alveg slatta, fengum hérna allt í hennu, en eigi, já, hann kemur þetta aftur. Gumsi, annars, já. Hann var ekki á topp 10 áðan, eða? Nei, Gumsi. Hann er búinn að ná að koma sér á skjáinn. Já, hann var náttúrulega mjög lengi inn í þessu leik, eins og við sjáum, hann er bara með 2 fellur í gegnum alla leikina, en var mjög lengi, og sjáum það líka, þú veist, Rúnar er 77 með 3 fellur. Geðveikt, sko. En þeir, ég man ekki eins og hvort að ég hafi séð þá, voru þeir inn í þessu leik, þeir voru ekki bæðið 97 og 77. Jú, þeir hafa einhvern veginn náð að fela sig greinilega því að þeir eru með enga fellur. Já, veist, ég er ekki vissum, voru þeir ekki með 97 og 77 fyrir leikin? Já, meinar, heldur að 49 bræðirnir séu bara heima það? Ekki heima, bara gera eitthvað allt annað. Ég held að, ég man ekki eftir að hafa séð þá í leiknum, en Kristó, eini af þessum topp 3 sem að aðeins misti takkið og Viss heldur áfram að safna inn stigunum. ETP aðeins eftir á, hann elskar þetta annarsæti greinlega, en það er ekki alveg nógu gott ef þú ætlar að enda á toppnum. Ég veit ekki hvað er þetta, 3. eða 4. leikurinn hans sem hann endar í öðru sæti í deildinni, en Viss að taka annan sigurinn og bæti við nokkru fellum líka, hann var með bara slatta fellum aftur, hann komið 38, ETP komið 21, Kristó 17, við sjáum það, þessi topp 3 eru klálega topp 3. Já. Og já, það verður áhugavert að sjá hvort að kannski 49 bræður hafi bara mist af fyrsta leik og sé að koma aftur inn í núna leik nr. 2. Þeir eiga ennþá séns nefnilega að taka það, sko. Já, vont að missa svona tækifærin, að vera ekki að mæta hérna í fyrsta leik og bara, hver leikur skiptir gríðarlegu máli upp á loka stuðuna að gera, þannig að ef þú ert að missa einhverju leikjum þá erst eiginlega bara að segja bless við fyrsta sæti. Já, pínu, sko, þetta eru náttúrulega bara 12 leikir í heildina, þannig að maður þarf flesta leiki, sko, en maður hefur svona 1-2 svona að miðstíga sig 1 til 2 svar. Já, þú getur alveg miðstíðið inn í leiknum, en það er samt einhvern veginn, þú ert alltaf að missa tækifærið.
Já, það er rétt, en við bara getum bara séð hvort að Nati og Rúnar séu með eftir no joke 30 sekundur þegar Já. við erum komin inn í leik. Það er 24 áðan í leiknum, þannig að eins gott að verði fleiri núna þegar við færum okkur hérna inn aftur og inn í leikinn förum við. Við sjáum Rúnar er mættur, þvílík snilld sem það er. En ef það er einhver í veseni, þá er það Skrolls. En fyrsta fellan er Veltrix. Við sjáum Skrolls sem var í bullinu. Finnur sér samt eitthvað til að koma sér aðeins aftur að stað. Banditus og Slurpin ætti að hjálpa honum koma sér aftur inn í leikinn. Það eru 26, við erum 2 fleiri heldur en við vorum áðan. Það er strax Biting og já, hér sjáum við Nati 49, kannski voru þetta bara 49 bræðinni sem að vantaði og við sjáum, ég sé að meira þess að líka ég fæ að nefnilega geta að skoða hluti núna og ég sé að 49 bræðinir eru báðir komin. Þannig að það gæti verið þessi 2 sem að vantaði á því. Ég held að mann ekki eftir þeim. Það er geggjað og hann lendir hérna í Sandy Strip sem að eru 3 aðrir, það er Þorri en hann lætur samt hverfa og með honum er það Bjæja sem er hérna hinum með á kortinu. Já, og Frekar róleg byrjun eins og vanlega. spurning hvernig það verður og fara að finna hvern annan en jæja, má alveg fara að nýta þennan skjöld ára að finnur mögulega Nata en við hann mögulega yfir í eitthvað annað eða hvað eru þeir að fara að finna hvern annan, það er stóra spurningin. Mér sýnist Nati vera að fylgjast með Bjæja og skýtur á hann. Nota jetpackið leið, hann ætlar að keyra. Eða fljúa. Hann lendur. Þetta eru Nati bara, þetta eru 49 bræðirnir. Nati á fyrsta skotið með fullt líf. Bjæja, þetta lítur ekki vel út hjá honum og spurning er hann sendur í lobbyið eða ekki. Hann er að hoppa í burtu en er felldur. Vel gert hjá Nata. Já, virkilega vel spilað, komið sér strax inn í hana leik og ein fella, já, það þýðir einhver stig fyrir hann. Bad Kitten. Hoppum akkurat yfir í Bad Kitten móti Stuffy, búinn að finna hvort annað. Spurning hvernig það fer að Stuffy í góður í stöðum finnst mér en er hann á góðum skotum á móti Bad Kitten sem hann er að nota í alla sína minis til að koma sér aftur inn í þetta. Góð skot hjá Stuffy. Stuffy ætlar bara að fara að keyra hérna á, hann hoppar yfir, hann lendir reyndar mjög langt hérna fyrir aftan og nær samt að skjóta hérna töluverðum skaða á Kitten. En Bjæja, Stuffy virðist bara vilja fara. Já, Stuffy bara farin eitthvað lengst í burtu, er síðan skotinn í bakið
heldur áfram að framfýra sig áfram. Já, nær nokkrum skotum á Gunnabot hérna. Sem var á hérna gólfbíl bara silinu. Gunnabot hérna gerir árás á Stuffy. Stuffy ennþá í hringnum fyrir utan svæðið. Það já, Gunnabot og Stuffy halda áfram að berjast hérna eins og þeir geta. Stuffy vill eiginlega ekkert vera að berjast, ákveður að reyna að koma sér ennþá lengur á burt og samt skotið ennþá meira í baki Gunnabot. Já, fylgir hérna eftir, ætti að finna Stuffy núna. Stuffy finnur Gunnabot fyrst og nær skotunum á hann, en núna vegginni koma upp í Gunnabot og ætti að vera með einhverja skildi til að koma sér aftur upp í lífi, en Stuffy fer að hlaupa af stað og við erum að tala um það að hringturinn byrjar að færa sig. Nati að skjóta Stuffy líka og já, Gunnabot núna tekinn aftur frekar langt niður. Stuffy gera allt rétt nema það, hann ekki með medkits, hann ekki með bandits, hann ekki með slurp og það 10 líf eftir. Hann með eitthvað til að koma sér út úr þessari stöðu? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Næra slurp, nei! Hann var búinn að pikka upp slurpið en fellur. Og þá það Nati sem að koma sér aftur inn í hringinn. Þetta var ekki það sem að Stuffy vildi þegar hann byrjaði að hoppa í burtu frá barda að lenda í, já, bara fleiri bardugum. Við erum núna komnir yfir á, já, Svali Gaming. Barda við Skrolls, en Svali lifir ekki þann barda af Skrolls, vel gert hjá honum. Margir sem að berjast hérna rétt fyrir utan hringinn virðast vera alveg sama að missa smá líf af því hann meiðir nú bara 1 á sekundu. Fullt af spilurinn samt að lenda hérna hliðin á og það Veltrix. Skrolls veit heil ekki á hvernig hann á að fara. Maður nú akkurat hérna ofan á klettinum og Skrolls ræðst á hann frekar en tekur trampolínu burt, vill ekkert við þetta gera. Ekki að skjóta trampolínu samt fyrir bakvið sig og spurning hvort að einhver vilji elta hann eða ekki. Nei. Veltrix Nýjamarinn og eldir. Þannig ekki strax. Veltrix nýtur jetpackið, kemur sér af stað. Það hlaupa upp brekkuna núna. IP tekur á mótónum hérna og byrjar að byggja í kringu sig. IP hérna fyrir ofan Veltrix, góð staða sem að IP með. Einmitt margir hérna að spila með 49 genginu. Ætli séu 49 í því. Það væri allan fyrir eitthvað stór hópur, þeir eru allan ekki allir að taka þátt í Fortnite Erko deildinni. Nei. Ég held að þið séu hvað, 4, 5. Veltrix tekur jetpackin út. IP nær skoti á hann, nær öðru. Veltrix nær að flýja þetta hérna með, já, litlu lífi. Það ekki með neitt til að koma lífinu aftur upp, en með litla skildi. Og IP núna tekur jetpackin sjálfur, skotin í bakið. Skotin á leiðinu út, ekki með mikið líf eftir, en nær að sleppa þetta. Já, Veltrix ætlar að láta hann bara í friði. IP hérna með 2 medkit, ekki Veltrix. Hann alveg að falla, spurning hvort hann fatti það ekki. Hann þarna samt í lífi fyrir Blood Barrels. Hlýtur að nýta jetpacki núna, ekki. En ef það fyrir kistuna og það medkit. Medkit? Það medkit. Allir einhvern veginn inn í storminum, en ef það einhver sem lengst inn í storminum, þá það Gunnabot. Ef ég kíkja inn á mappið og sýn ykkur hvað hann inn í Painted Palms. Hann lengst í burtu. Hvað hann að gera? Við sjáum að það eru 4 spilarar ekki ennþá komin inn í hringinn. Spurning hvernig Gunnabot ætlar að gera þetta. Hann hefur 3 slurpees til að gefa sér líf, en hann þarf að fara að gera eitthvað, sko. Já, algjörlega Gunnabot
að fara að koma sér á staði með 6 trampolín, þannig að það eins gott að fara bara að nýta þau held ég. Alltaf með hann ætlar að fara að koma sér á lífi inn í þennan ring. En við hoppum síðan yfir í 105 Hrafn sem búinn að finna sér bardaga. Og já, þeir eru nokkrir þannig að Skrolls, Marino og fleiri. Og sjáum að Twitch Alex var tekinn á storminum. Viss tekur út Gumsa. Skrolls bara búinn að sita upp one by one og situr í honum í róleitum. En sjáum hérna overview af þessu Skrolls og Hrafn ekki langt frá hverjum öðrum. En báðir einhvern veginn bíða, sjá hvort að hinn gerir eitthvað fyrst. Skrolls byggir sig síðan herra upp. Tekur jetpackinn út. Já, skotinn einu sinni í bakkið. Spurning hvort hann fær fleiri skot, það eru fleiri hana í kringum hann. En FH Lexi núna, já, í algjörnum felist að var þarna með augljóst skot á Muxi en hætti við. Hann ætla bara að fela sig undir brúnni. Hilmar Hölken að keyra á Marino. Ætti var opið fyrir skotum en Hilmar nær ekki að nýta þessa pistu nógu vel. Í líka hérna í gríðarlegum bardaga á móti Kristó. Og yfir í það maður. Sjáum hvernig staðan er á þeim tveim. Muxi mjög lágur, samt að nota slurpee og með fleiri slurpee til að spila með. Og já, að reyna að hoppa og sjá hvort að sjá einhverja í kringu sig, hann vill ekki opna fyrir sig nema að sé enginn til að skjóta hann á hliðinni. Og kemur sér núna af stað. Finnir sér meiri shield hérna á leiðinni út. Kristó byrjar að skjóta á hann og þeir skjóta bara á hvern annan. En Muxi finnur sér síðan leiðina út fyrir sig, finnur kistu og bara á leiðinni út síðans mér. Og meðan Kristó að finna bara fleiri til að skjóta á. Mjög góður í stuði hérna upp í turninu. Spurning hvort að það sé kannski aðeins og mikil athygli þá á honum. Og meðan var FH Lexi að ná æpa hérna loksins. En Kristó sér hérna Marino og Hilmar Hölk. Hilmar Hölk opna fyrir Kristó. Ætlaði að fara að skjóta en finnur síðan skot hérna bara yfir allan völlin, yfir næsta hól. Fer síðan á stað. Hilmar Hölk, Gunnar Bott og Muxi hérna fylgja á eftir Kristó. Hopp síðan yfir í Nati 49 í algjörum vandræðum á móti Viss. Viss að leita sér enn annari fellunni. Viss skotin í bakkið. Allur skjöldurinn farinn á honum og Nati núna kom einhverju skildi af stað. Full nýtir ekki skjöldið þarna en já, Viss byrjar að droppa niður. Ætla bara að koma sér út úr þessari stöðu en spurning hvort að Nati getur skotið á hann. Tekur supply droppið og já, sjáum við Nati jetpacka burt. Já, förum aftur yfir á Viss sem er nú bara í róleitum. Sáum hann rétt svo skjótast í Nata. Hann var tekinn öllur skjöldirinn af honum aftur á leiðinni en Vendrix núna í róleitum. Viss finnur síðan annan bardaga hérna, Skrolls, 114 tekinn og Viss, spurning hvort hann getur klárað Skrolls hérna strax. Hann að reyna að komast að honum en það nóg af járni til hjá manninum. Skrolls bara það væri bara Iron Man hérna mættur í þetta. Varnarstöðu hérna, Viss nær veggnum og keyrir bara gegn á Skrolls. Vel gert hjá Viss. Virkilega vel spila hjá Viss, að finna fleiri og fleiri fellur. Tímo-útgáfan af Viss ennþá með. Var hann í smá vesen inn í storminum.
Annar í vesinni, það Muxy. Margir í vesinu sjáum góðan barda hérna Veltrix, Kristó og Muxys. Allir að berjast mót hverjum öðrum og þeir eru að, ég veit ekki hver er verstri í stöðunni en Kristó er vissulega að reyna að finna Veltrix hérna sem hefur verið að skjóta og hann tekur hann fleiri skot á hann. Einhvern veginn lifir hann þetta af. Nær að byrja að skilla sig upp núna en það hefur búið að banka inn og hann tekið niður og þetta er ekki búið, það er Muxys sem að fekk þessa fellu og Já, þarf að gefa sér tíma í að nota skjöldin sem hún gerir. Kristó beint fyrir ofan hann. Nú fer hringurinn að verða ansi smár. Kristó einmitt beintina fyrir ofan Muxy að keyra. Kristó, ég spurning hvort þið vilji taka hérna barda eða hvort þið vilji bara koma sér út. Síðan Muxys ætla að koma sér fyrir ofan Kristó hleypur út á mótunum en það er bara skotið á það báða og núna Muxy reynir að klára þetta en Kristó er í mjög góðri stöðu, veit nákvæmlega hvernig allt er byggt og það róist aðeins niður núna hjá þeim. Þeir eru mjög heppnir, fá næstu í hringinn. Sjáum hérna aðeins yfir borðið hvernig spilarar eru. Ágætis dreifing hérna. Viss hérna alveg uppið. Allir núna bara slakir. Það er enginn að hreyfa sig. Ætti alltaf að fara af stað núna eða Herru, hvað? Steini er farin af stað. Er virkilega lágur. Hilmar Hölk nær honum í gegnum vegginn en þá fer Hrafn og Nati báðir á stað. Marino reynir að halda hérna spilurum. Spurning hvort að Gunnarbott nær fram hjá honum. Já, nær því. End of Wish skýtur sér líka upp og ETP reynir að drita á hann. Hann lendir á hárri byggingu og ætli hann síldi sig ekki upp. ETP lætur þá vaða og keyrir yfir. Notar 2 trampolín. Notar hann 3? Nei. Hann slætar bara hérna aðeins og langt jafnvel, tekur 10 í skada. End of Wish notar sömu trampolín. Lendir hann að hliðin á Muxy og það er verið að halda. ETP er að skjóta, hann er ennþá að skjóta á Wish. Marino og Gunnarbott að lenda á sama slag eða svæði. Rífast hérna lóðargjald. Marino byggir bara fyrir ofan hann. Og núna fer hringurinn að ansi þéttur. Flestir hérna norðan megin í hringnum. End of Wish töluvert hátt uppi. Spurning hver ætlar að vera fyrstu. Mér sýnist Marino verið í vesinni. Þeir eru ennþá að rífast sömu lóð. Og það fer hringurinn á stað. Þægilegt fyrir Wish. Hringurinn á leiðinni til hans og er með hægrandi. 11 eftir. Fer ETP á stað. Wish þarf eiginlega að fara á stað líka. Hann reynir að vera hérna alveg eins og hann getur upp fyrir hringinn. Notar jetpack í sínum smér. Nei. Skýta sér upp á trampolíninu. Kristó fer hérna að stað er skotinn á leiðinni en það er ekki nóg. End of Wish og hoppar síðan niður á Nata hérna. Þeir lenda í bóksinu saman og já. Hann gaf þarna pínu, gaf stöðuna hægrándið. Já, fekk felluna fyrir það en spurning hvort að það sé plús eða ekki. Og vissulega fekk vonandi einhver materials fyrir það en er núna skotinn á leiðinni upp í loftið. Nær að koma sér hérna niður eða hvað? 18-8 og hann er fallið líka. Og Kristó sýnst mér í vandamálum. Og já, þeir eru nú flesti bara í vandamálum. Hrafn líka nær. Notar hérna jetpacki, kemur sér inn í hring. Já, er núna í hringnum. Tók smá skada, er skítur Muxys hérna. Nær ekki öðru skoti, skotin á móti. Ekki mikið líf eftir, en sjáum hérna yfir myndina af þessu. Kristó búinn að koma sér aðeins aftur á stað. 105 Hrafn og Muxys að reyna að færa sig. ETP algjörlega á toppnum. Og Hölkinn lítur nú ekki vel út fyrir hann. Hann fellur, Kristó tekur hann. Hrafn sýnst hann vera felldur líka. Og
þá eru þeir bara 5 eftir og ETP þægilegur á toppnum. iCristo, rosalegt líf sem hann á eftir, er ekki neitt. Er tekin að ETP. ETP droppaði þetta niður til hann á honum og vissulega næsir síðan í gullbyssun hans. Tekur 10 skaða fyrir það og er síðan skotin í bakkið. Sjáum hann hoppar á stað núna og tekin út Viss, maðurinn sem að tekur út ETP. Núna Gunnabot og Viss eftir Muxys tekur Gunnabot út og þá er það bara Viss og Muxys eftir. Viss droppar þetta niður og nær síðasta. Viss að ná sér í 3. sigurinn með 5 fellum. Hvernig nær hann eins og alltaf þráttur að vera í erfiðum stöðum? Ótrúlegur drengurinn og við hoppum yfir í stuttar auglýsingar áður en við mætum aftur í 3. Ég leik. held að ég geti aðstofað ykkur. Og síðan hittumst við aftur á miðri leið. Við eigum heiminn og allt sem í honum er. Saman gerum við lífið skemmtilegra. Luka, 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 Luka. Na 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 na. Luka, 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 Luka. Na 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 na. Luka, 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 Luka.
Annar leikurinn búinn í kvöld af 3. Nýr sigurvegari? Nei, það var ekki. Nei, það var ekkert nýr sigurvegari. Þetta einu sekundu sem fattaði, nei, Viss tók þetta aftur. ETP var vissulega hann mjög lengi, Kristó, já, vissulega líka, en Viss að vinna 2 leiki í röð þetta, já, hann ætlar allan að koma sér í bara langbestu stöðuna fyrir loka kvöldið í næstu viku. Já, og það væri nú geðveikt kannski ef að við getum séð stigatöflu. Ég veit ekki hvort að ég sé að skjótið það of snemma, sko. Ég var allavega ekki búinn að fá það í eyrað. Nei. Þannig að við tölum kannski bara, förum aðeins yfir leikinn mjög fljótt. Voru mjög margir að deyja út af storminum. Já, vá. Ég veit ekki, ég skil ekki hvað pælingi var þar. Nei, ég hef aldrei séð, ég held að það veri Gunnabot sem var þarna bara, sko, hinum megin á mappinu. Ég veit ekkert hvað hann var að gera og af hverju hann lendi þar. Nei, en þú veist, síðan voru líka bara, ég held að það voru 2 eða 3 sem að dóu bara út af storminu. Já. Einhverju komið sér aftur inn og allt það, en þú veist, kláriði medkits og kláriði slöppvís og til að komast. Nei, bara, hver pælingin? Þú ert að koma þér inn í hringinn og þú ert ekki með neitt ef þú lendir í einhverju barda. Nema þú verður, það er raun, þú bara sitja í þá stöðu, þú verður að vinna fyrsta bardaðinn til að bara, og vona að hann sé með eitthvað til að gefa þér aftur eitthvað smá líf, sko. Já, en sko, þetta kannski er góð strategi að þegar það eru fleiri í leiknum, segjum að sé 100 manns, þá náttúrulega sleppur við einhverja bardaða með að vera hann inn í storminum og sumir svona atvinnumenn í Fortnite spila leikinn þannig, en þegar það eru 26 í leiknum þá kannski þarf það ekkert, það er nóg á plássi. 26, þú veist, ég held að það verið orðnið 22 þegar fólk var byrjað að virkilega að reyna að hlaupa eitthvað aftur inn í hringinn, þegar hann byrjað að teka meira en 1, sko. En ég bara, ég veit ekki, við horfðum líka á einn falla þarna, ég man nú ekki hver það var, horfði á vissulega, þú veist, þetta Machine, svo getur við bara pikkað upp eitthvað healing, tekur upp slörpíinn, ætlar að byrja og þá deyr hann. Já. Bara, þú veist, ég veit hann var að koma sér úr barda og síðan aftur úr öðrum barda af því að lendi í öðrum barda. Hann ætlaði að koma sér inn í stormið til að komast úr barda. En þetta var mistök sem að ég var ekki búist við að sjá og ég vil ekki sjá aftur í 3. leiknum í kvöld. Nei, ég skilði sko, ef það er eitthvað sem ég væri til að sjá í 3. leiknum í kvöld, þá væri það lokahringur yfir fjall. Já, bara einhver betri lokahringur. Þessi lokahringir hafa líka ekki verið, mjög góðir, myndi ég segja. Það er búið að vera svona, fólk ekki einu sinni, af því að þeir eru líka það fáir og það er ekki það margir að byggja og það er ekki endalaust af materials. Þannig að þegar það eru fleiri í svona lobbyi og það er allir að spila svona safe, þá endar það þannig að þú drepur eitthvað, þú fær fullt af material og þú heldur bara áfram að byggja og þú bara byggur og bara, gerir það bara þá til að, þú átt bara þitt risasvæði. Það sem þeir lendi í þarna, það er alltaf verið að skjóta einhvern veginn og hann lendi bara í því að klára mattin sín og þá fyrir þetta yfir að næsta og bara næsta að fókusi og það voru bara, fannst mér ekki nóga mikið af byggingum. Nei. Þó að vissulega var vinur minn að senda á mig, hann hafði verið að horfa á þetta og eina sem hann sagði við mig, vákvæðu mikið af byggingum. Okay. En hann er vissulega fyrir eitthvað casual player. Ég held að, sko, ef ég væri að fara að spila með honum, þá væri við að fara að hoppa í no-build. Og, ég veit ekki, þú dast eitthvað út þannig, það er spurning hvort að Háða? Já, búinn aftur inn, Rak flott. Mig henni í takkan eitthvað. En ég fekk það núna stigatabla upp að skjá, hann kemur það upp, alveg með þetta 202 stiga, hann var í 160 og eitthvað rétt á hann. Og það er líka 43 fellir, hann bætti við þarna auka 5 áðan og annar sigur og ETP virkilega, vantaði upp á stíðin hjá honum. Kristó líka kemur sér bara aðeins upp, en við sjáum þannig að Nati 49 allavega kemur sér aftur inn og upp yfir 100 stíðin, þannig að þeir eru vissulega 3 komnir yfir 100 og 1 komin yfir 200. Já, það er náttúrulega rosalegt og ég tek eftir því að það eru 2 nýir búin að láta sjá sig á stigatöflunni, það er Möxi og Hrafn. Þeir hafa náð að grafa sig upp og vilja meiri skjáttíma á milli leikja. Já, sjáum, þetta er bara pínu
já, náttúrulega mikla breytingar í kringum svona 8. til 10. sæti sem mjög eðlilegt þar sem að það eru nóga stigum í boði að þú kemst langt og þú átt eitt góðan leik og allt í einu hoppar upp 5 sæti eða eitthvað svoleiðis þegar þú ert þar. Já. En það aðeins öðru sig þegar þú ert á toppnum. Þú þarft virkilega að eiga mjög góðan leik á meðan einhver annar á mjög slæma leik ef þú ætlar að breyta einhverju til þar. Nei, ándjók sko. Það sem ég væri til að sjá, þú veist, ég væri til að sjá fleiri yfir 100 stig og hafa svona jafnara bil á milli þeirra. Við höfum oft lent í því að efsti gæinn er svolítið farin að stinga af eins og að gerast núna. Spurning hvort að Viss lendi í vesinu núna í seinasta leiknum eða hvort hann náði bara að skjóta sér ennþá herra. Já, það er eiginlega eins gott fyrir bara restina af lobbyinu að Viss sé að bara fara að falla hennar snemma. Spurning hvort að einhver þekkir skinnið hans og fari bara að elda hann uppi. Maður hefur nú séð það í Pro Fortnite, það er alveg gert. Já. Sumir sem að breyta aldrei skinn og enda á því að þeir eru bara eldir uppi til að passa á akkurat að þetta gerist ekki, að þeir komast ekki svona hátt upp. Nei. En já, ETP og Kristó eiga alveg mjög góðan séns ennþá í þetta. Aðrir, ég er ekki alveg viss er bara búin að taka of góða stöðum finnst mér. En já, ef þú ert allavega ekki komin í 100 stigi núna þá held ég að þú eigir ekki séns í toppin lengur. Ég held að það sé alveg búið. Já, 4 leikir eftir. Þú þyrftir að vinna, ef þú vinnur alla, færðu 100 stig bara fyrir það og svo þarftu væntanlega kannski svona nokkra fellur og vona að Viss takk ekki neinn stig á sama tíma. Já. Þannig að ég held að þetta sé algjörlega farið fyrir þá sem eru ekki komin í 100 stig en þeir eru 4 sem ég til ennþá vera kannski að berjast þetta. Já. En eiginlega bara 3 sem ég hef einhverja virkilega trú að sé að berjast þetta. En það er auðvitað verðlaun fyrir fyrstu 3 sætin, þannig að já, það er náttúrulega enda góður sjans fyrir fólk að koma sér inn í það. En við ætlum að skella okkur í leik númer 3, drífum okkur inn í þetta og já, sjáum hvað gerist hér. Þarna var þetta svolítið áhugavert hjá Alex, sástu hvað hann gerði? Hann byrjaði að fara undir svona kón eða keilu. Spurning hvort hann var að klæða í nefið eða eitthvað, að fixa stöðuna sína og svo byrjaði hann alltaf inn í leikinn. Já. En þú ert hérna komin að bjæja. Já, sem að var að næla sér í fyrstu felluna, við rétt mistum að því miður. Já, en við gætum ekki mista númer 2 því að ég sé að Stuffy er hérna beint fyrir aftan Kirin. Já, var ég gaman að sjá hvort að nær því. Sjáum hérna, báðir hérna ekki með neitt til að byggja. Kitten hefur nú aðeins meira, hefur 27 byggingarefni. Veit ekki, jú, hann heyri greinilega í Stuffy. Vill hann fara í bardaðan eða ekki? Stuffy byrjar að skjóta á hann. Og Kitten ætlar að reyna að svara. Sjáum Stuffy sér Kitten hann að hoppa í burtu. Ég veit ekki alveg hvort það sé sniðið fyrir Stuffy því að hann hefur ekkert til að byggja. Já, hann spottar hann að fara í burtu. Gæti alveg tekið bara risa hreðjar move og jetpack á hann. Já, það væri ákveðin stemming í því en ég veit ekki alveg hvort að þessi góð hugmynd. Bad Kitten er núna hérna bara að bíða eftir honum. Stuffy hoppar af stað. Með allt, hann verður að fæta hann. Hann verður að fæta hann. Ói! Hann næsir í smá við og næsir aðeins meiri við hérna til að komast. Hann heldur bara áfram að taka Mats upp. Þetta er geðveikt. Byggingarefni á meðan þú ert í bardaganum. Bad Kitten með high groundið, hann að Stuffy er í algjörum vandræðum. Veit ekki alveg, sko, og líka það FH Stuffy
veldu lið, ertu FH eða ertu 49? Já, hann reynir bara að safna eins mörgum og svona liðum og getur. Næst verður að koma FH Stöff í 49 og svo bandstrik eitthvað annar lið. Já, Bad Kitten ákvað að hoppa hana burt, sýndist mér. Þetta er skemmtilegur svona langur fyrsti bardagi en eins og við sjáum þá er Stöff í afturbúi með byggingarefnin sín og hann fattar það. Það er að fela sig hann bak við steinin og næri í næsta stein. Þetta Kitten sé örugglega bara að vera svolítið þreyttur á þessum bardaga. Eins og við sjáum þá er hann farinn inn í burtu, hann hefur ekkert rosa mikið. En Stöffi heldur samt einhvern veginn í pressunni áfram og ef það er einhver sem er búinn að bætast í hópinn þá er það Mögsi. Mögsi búinn að bætast í hópinn hérna. Reynir að læðast og Mögsi á alveg nóg af byggingarefni. Hann er að búa til allt úr málmi, þannig að það ætti nú að heyrast ágætlega í hann. Það er svolítið hátt sko, ég veit ekki alveg hvað hann er að krjúpa. Ég reyna að gera sér kannski eitthvað minni. Við sjáum hérna að Stöffi er að breytast í einhverju samloku hérna mitt á milli Mögsi. Mögsi veit ekki að það er sem þriðja spilara sem er Bad Kitten. Stöffi nær einhvern veginn aðeins að hlaupa í burtu og já, Mögsi loka sig sjálfa inn í hérna. Hann sér ekki Bad Kitten. Hann er ennþá að horfa bara beint niður. Ef Kitten myndi mjög opinn hérna. lítið upp sko. Já, hann kemur að átt að segja að þið heyrir byggingarefninu. Wow, hann ákveður að fara strax. Leið og hann fattar að það sé ekki bara einn spilar þarna. En það er vissulega líka stormur á leiðinni og Já. Hann kemur sér út úr þessu. Mögsi hérna flýgur bara í burtu. Finnir sér einhver smá skot eina kistu og fæði sér fullan skjöld. En annar bardagi hinum með á mappinu, 3 spilarar líka þar og þar er Wish, Dia og End of Wish. Wish kíkir hérna aðeins inn í storminn. Hefur gott loot með nóga skjöld og hefur trampolín. Er samt einhvern veginn smeykur og veit ekki alveg hvar spilararnir gætu verið. En Dia er læst hérna aðeim öllum. Herðu, hann er ekkert að fylgast. Ef Wish kæmi núna þá myndi hann akkurat ná að hitta í bakið. En Dia fer bara inn í sjálfsalan og kaupir sér skjöld. Spurning hvort að Wish hafi heyrt það. Hlýtur eiginlega að vera, en ég svona reyna að ákveða sig hvað hann ætlar að gera í þessari stöðu. Herru, End of Wish líka. Það eru allir einhvern veginn að læðast. Og líka í storminum. Það virðist vera nýjasta nýtt hjá okkur í kvöld að berjast inn í stormi. Já. Herru, nú er það virkilega nálægt hvorum öðrum. Hann heyrir í honum, þeir ætla að mætast í rektinni. Wish skýtur. Það hefur betur Wish eða End of Wish. Það er vissulega Wish sem að gera það. Og Dia heyrir þetta. Hún veit að þessi spilari er líklegast lára þegar hann var í bardaga og hún keyrir. Wish, hérna, bein fyrir neðan, er búinn að ná að koma sér í ágætt líf samt aftur. Og þau eru eiginlega bara í sama lífið hérna eins og er. Og Dia tekur slæmt skot af hliðina. Og já, óöfnir hann get ekki ná skoti á Wish. Reynir það þarna, en Wish núna er hann með möguleikan. Gerir vel og fæ sér líf en hættir við. Dia hélt mögulega að hún fengi 2-3 sekúndur af það en Wish hættir við. Vel gert hjá Wish. Virkilega vel spila hjá Wish og þetta er ástæðan af hverju þetta toppspilarinn okkar kemur sér úr bardaga á móti 2 og já, vissulega ennþá í storminum, eins gott að hann fara að drífa sig úr því. Þú talandi fólk í storminum, hinum með henn á mappinu þannig að ennþá inn í storminum eru 2 einstaklingar, Stöffi og Nati. Já, veit ekki alveg hver pælingin er hjá þeim, en Stöffi er allan með 3 medkit, Nati hefur hérna 8 bandages. En hvað er trampolin og jetpacks? já, Stöffi segir bless, hann nennir ekki að vera svona lengi inn í storminum. Skilur hann að Nata eftir í smástund í burtu.
Kemur sér inn í hringinn. Spurning hvort hann haldi mögulega Nata eða ekki. Lítur út fyrir að hann vilji bara halda áfram því að hringurinn er vissulega að færa sig enn og aftur. Og já, þeir eiga bara að drífa sig held ég ennþá lengra einn. Jetpack hér væri voða þægilegur en ég held að hann vilji bara geyma hann. Electric hérna felldur strax af Steina. Steina að gera vel. Finna skotin. Það virðist einhver vera upp á fjallinu þannig að hann lætur sig fara. Steini er einmitt bróðir eitt spilara sem við höfum séð oft á skjánum, Bjarka Pöndu. Já, nafn sem að vonandi einhverjir heima kannast við því að ég kannast ekki við það. En það er svona að vera nýr. Það er alltaf gaman að vera nýr í einhverju samfélagi. Já. Steini horfir á eitthvað lút er að spá í af hverju þessi jetpack situr bara þetta en kemur sér hérna rólega bara upp fjallið. Spurning hvort hann sér einhvern veginn að hinum megin, nei eða hvað, jú, finnur Kristó og byrjar skotinn nær, góður skotum á Kristó hérna og já, labbar sig hann bara í hinn áttina. Nú? Já, það ætla bara að koma sér burt. Kristó hérna, það er að nota skjöldin aftur upp. Spurning hvort að Steini sé að reyna að koma sér einhver aðeins betri stöðu eða hvað? Ekki alveg viss hvað hann vill gera hérna en hann byrjar að renna sér bara af stað lengra burt frá honum. Ég held að hann vilja ekki hennar barta. Nei. Og sýnist hérna að Gunnar Bott verið í smá við vesinni. Það er engin annar Möxi sem er að elta hann. Það er hérna 3 spilarar á svipuðum stað. Hölkað hann niðri, Möxi með takkan bara á 2-vaffinu. Nær Gunnar Bott smá, skýtur sér svo beint upp í jetpackinu. Hann ætla bara að fella Gunnar Bott. Kemur hann aftan á honum og Gunnar Bott að tjögga eins og hann getur. Gúlpar, smá þarna, skaða, kemur sér einhvern veginn í burtu og vákar margir spilarar þarna beint fyrir neðan. 4 spilarar. Gunnar Bott fær eitthvað aðeins fleiri skot á sig en hún kom sér í þægilega stuði síns með. Gerir það akkurat. Þetta með yfir á hann. Hilmar Hölk hérna fyrir neðan. Hún er að halda sér í topp 7. Gunnar Bott að gera hið sama. Hann er nú inn í hringnum og það er nú ekki bara hann sem er hérna búinn að finna sér góða stöðu inn í hringnum, heldur er það Gumsi, Rúnar og Hilmar Hölk. Þeir eru allir hérna á sama stað og örlítið til hægra megin við þá er einmitt 2 í viðbót, Skrolls og EDP. Greinilega eitthvað verðmæti hérna að vera á þessari hlið. Sjaldan sem við séum svona marga þjappast saman svona snemma í leiknum, aðeins 4. hringur. Gunnar Bott sér hérna að það er að koma supply drop og gerir sér tilbúin að ná í það. Byggir bara algjörlega í kringum supply dropið og já, sjáum það hér, hann byrjar að skjóta bara niður. Hann nennir ekki að bíða eftir þessu. Byggir síðan bara í kringum það, fær fínasta fjólublátt lút hérna. En aðeins þannig upp á hliðinni er einmitt Möxi ennþá og hann er búinn að finna Þorra. Skemmtileg staða sem Þorri er búinn að setja sig á, hann upp á grjótinu. En Möxi verðist nú alltaf að leyfa honum að sleppa í þetta skipti. Og Þorri hérna skoðar eitthvað smá hvort það sé meira að gerast en svo er ekki. Hilmar Hölk er hins vegar búinn að byggja hérna eitthvað rosa base upp og spurning hvað Rúnar og Gunnar Bott ætla að gera. Byggir ennþá herra upp. Hvað? Hann er komin bara með eitthvað snák þarna. Sjáum það hér, en ákveður að renna sér alla leiðina niður. Hann er að sækja sér meira materiál til að byggja herra upp. Já, meinar, hann hefur átt þetta eftir. Þannig að hann er að leika sér að þessu núna, búa til hérna smá snák til að koma sér í skemmtilega stöðu. En allir þessi spilarar þurfa nú að fara að færa sig eftir smá stund. Já, ekki hefni með hringinn þarna. Spurning hver verður fyrstur að fara, mér sýnist Gunnar Bott vera laður í hann. Kemur hann að vinstra megin við fjallið.
Þá er spurning hvað Hilmar Hölk ætlar að gera. Hann nota trampolínu bara, skýtur sér í burtu. Það er bara beint að Gunnabot samt. Já, og Gumsi gerir það sama. Þeir eru allir að fara þarna sömu leið. Rúnar flýgur, en ef við fylgjumst hérna með Hilmar Hölk og félögum. Hann er eiginlega mjög slæmur stað. Það er einn rétt á bakvið hann, einn rétt fyrir framan hann. Sér Gunnabot hérna, en tekur ekki skotið, vill ekki taka það. Gumsi beint fyrir aftan hann. Sjáum það, þetta er mjög vond staða. Hilmar, sýnist þeir bara að vera að byrja að hoppa yfir konan. Hann Skróls farin á stað, skotin í loftinu. Stöffi er að ná einhverju skotum á hann. Hilmar Hölk er hann fyrir neðan ennþá. Og Gumsi var búinn að koma sér, sýnist með jetpack eða einhverju slíku til að koma sér hann yfir þá. Og núna er þeir mjög margir á sama stað. Hilmar Hölk skýtur sér bara lengst í burtu, en það er verið að elta hana. Gunnabot að elta og Gumsi á staðnum líka. Þeir eru þrír hérna bara fyrir neðan þessa kletti, en komnir inn í hringinn og það eru allir á sama staðnum. Allir á sama staðnum, en þeir eru ekki inn í hringnum. Þannig að þeir þurfa allir að færa sig aftur. Allir að færa sig. 105 hrafn nær FH Lexi. Sáum það vissulega ekki, en Hilmar Hölk byrja nokkuð skot. Fyrir að skjóta hann á Nata sem er einmitt í vesinni. Hann er liggur í bardaga við Stöffi. Er skotin líka af Gunnabot þarna á annarri hlið. En hann er þarna að hýla sig upp. Já, 16 spilar sér aftur inn. 16 spilar eftir. En þeir þurfa nú að fara að koma sér inn í sónið. Skiptum aðeins yfir í drónið, þá er hérna Skróls nýbúinn að vera felldur af Möxi. Rétt mistum að því. En allir hinni spilarnir þurfa nú að fara að koma sér sem voru hinum megin. Stöffi í bardaga við Nata. Nati ekki í þægilegri stöðu, 44 eftir í líf. Er hann að fara að nota trampolínu hérna fyrir ofan, eða er hann að fara að byggja sig bara áfram? Reynar að koma einhverju skotum inn að þannig kemur trampolínu út. Það er Gunnabot sem að tekur á móti, en er ekki að horfa í rétta átt. Nati nær einhvern veginn að komast inn yfir hann og heldur áfram að byggja annað trampolín inn í hringinn. Skotin í baki, 39 líf eftir. 2 í skildi reynda líka, en hann hefur ekkert samt. Hann hefur ekkert. 3 trampolín, það er eina sem hann er með. Hann verður að fá hringinn næsta. Hann getur ekki verið að fara í svona óbyggðir þar sem ekkert er byggt. Vissulega með nóga byggingarefni, en ekkert meira en það. Sjáum hérna aðeins yfirstöðuna. Það er einhverju sem er búin að vera að skjóta smá á hann. Gumsi hérna rétt hliðina á honum. Sem er að láta hérna rigna yfir á Hrafn og félaga. Hringurinn er sýnist hjá Nata. Fækka hann hring? Næsti? Næstum því mjög nálægt honum. Nú er fókusinn á toppinn, það er 105 hrafn sem að er að fá skot á sig hana. Nú fer hringurinn að fara á stað. Spurning hvað Nati ætlar að gera. Eins og sjáðu, hann er með helling af spilurum beint fyrir fram sig og hann hefur ekkert nema trampolín. Já, en hann er með hringinn, getur spilað með það, en hérna fara skotin að stað á hann af því að það er allir á leiðinni til hans. Og sjáum hérna Steini flýgur á stað, Kristó flýgur á stað og já, núna, já, ekki mikið sem er hægt að gera. En einhvern veginn lifa allir þetta af þessar hreyfingar og Nati mitt ekki einu sinni búinn að færa sig úr kassanum. Stöffi þarna alveg aftast, byrjar að taka skaða frá sóninu. Nati þá var lagður í hann. Kemst inn í hringinn án þess að vera tekinn. er bara með timbur eftir. Og núna er Hilmar Hölk og Stöffi í bardaga. Gunnabot að vera skotinn. Stöffi tekinn af Gumsa sem dró að sér smá athygli. Viss klárar Hilmar Hölk. 12 spilarar eftir. Nú fyrir hringurinn var ansi smár, 8. hringur. Og Nati, það er verið að skjóta á hann, það er ETP. Og Nati á bara 3 líf. Sjáum hérna
hvort hann náður Tvö út á trampolínu. byggingarefni eftir. Hann hefur ekkert 3 í líf og draumur hjá Nata. Ef hann, Gott skot ef einhver kemur á hann. ef hann nær þessu þá verður það ótrúlegt. Hann fer í trampolínið. Nær að lifa þetta af. Hann er ekki með byggingarefni. Það er 1 í viðbót. Hann kemur sér undir þriðningi sinn. Og ETP, það er Gumsa hana. Gumsi tikka niður að storminum reyndar. Kristó er hliðin og Nata. Nati fer á stað, annað trampolín, hoppar inn en það má ekki fara of langt, það er stormur hliðin á þeim og hann er kominn fyrir neðan núna og Rúnar er hann að hliðin á þeim og hann notar síðasta byggingarefnið. Rúnar spottar hann ekki, Nati nær skotum á hann en hann er ekki með byggingarefni til elda. 10 eftir, Nati er enn á lífi, sjáum það Þorri og Gunnabott komið niður í vatnið, þetta er ekki það sem þú vilt vera, þetta er ömurlegt svæði. Nei. Og nei, hringurinn, nær ekki að tikka Nata niður, eða hvað? Annað trampolín af stað. Hvað er að gera? Nær skotið á Hrafn og hann er ennþá á lífi, hann er kominn í vatnið, hann er ekki með byggingarefni og hann er kominn í vatnið, þetta er skelfileg staða enn og aftur. En þarna kemur að Steini, tekur hann loksins út. 8 spilarar ennþá eftir. Hrafn fellur. Þorri, líki vesinn hann að neðst. Steini og Rúnar núna að berjast hann alveg við endan á hringnum. Og Steini er tekinn út, Rúnar nær því, ETP og FH Þorri eru mjög vondri stöðu, núna fara allir á stað, Kristó er efstur, er með skotin á Rúnar og já, sjáum það hérna í órugunni að það er Kristó sem að stýrir þessum leik en þetta er líka staðan sem að hann er vanur að vera í. Hann einhvern veginn nær alltaf hæggrandinu. Þorri virkilega láraðna og örgulega 1 í líf ef við skiptum aðeins yfir að hann. Hann er líka 3 og það er Maxi sem að tekur hann út. Það lifir enginn af með 3 í lífi hér, gott fólk. En núna Maxi og Kristó skjóta. Nei. Kristó nær en ekki að klára neitt. Rúnar mjög lársamt og hann byrjar að elta, hann dettur niður í sónið. Maxi tekinn út, ETP tekinn út. 3 eftir, auðvitað er Viss einn af þeim. Rúnar fyrir 49, er að representa þá. Viss, tekur hæggrandi. Ætlar að fara á Kristó hérna. Felldur niður, nær að grípa sig. En vel gert við Kristó að ná strax hæggrandun. Nei, Viss segir bara nei, tekur aftur tilbaka. Þeir að berjast stundum. Þæl fyrir Rúnar að vera hann á botnum og þurfa ekki að taka þátt. Já, hann getur mögulega svo bara fyrsta sæti með því að ekki að berjast. En Kristó tekur trampolínu út og núna er Rúnar í vandamálum að hafa fengið viður. Þetta er ekki það sem Rúnar vildi heyra. Hann á líka ekkert eftir til að byggja, hefur 4 eftir, fer hann inn í Kristó nær honum. Það var Kristó, nei Rúnar á móti Viss. Viss með töluvert herra líf, fullt líf þar að segja. Nóa byggingarefni líka, heldur áfram að byggja sig upp. Og sé Rúnar nær skotinu, nær ekki öðru skotinu held ég. Rúnar ekki mikið líf eftir og ekki neitt til að hýla sig. 131 skot, Viss er bara 15 health eftir og Viss nær síðasta skotinu og klára leikinn. Hvernig? Viss er að vinna 3 leiki hér í kvöld. Ég bara skil ekki hvernig en við hoppum í stuttar auglýsingar, tökum við ykkur á borðinu áður og við kveðum ykkur og ekki fara langt. Ég held að ég geti aðstofa ykkur. Saman gerum við lífið skemmtilegra. Luka, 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 na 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 na. Luka, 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 na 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 na. Luka, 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 Luka.
Já, við nefndum ekki að bíða lengur. Nei, þurfum ekki þessar auka sekundur. Við viljum bara byrja að tala um hennar leik. Já. Við kláraði þriðja leikið í kvöld. Ég skil. Við erum að tala um það. Ég skil. Hann var með 1 sigur áður í 6 leikjum. Já. Hann er með 3 sigra úr þessum 3 leikjum. 100% nýting í kvöld og með sko, já, næsti 1/4 eða 1/3 af öllum leikjum sem við höfum spilað. Já, og bara fullt af fellum ofan á það líka. Maðurinn er óstöðvandi núna. Já. Og já, ég veit ekki, sko, auðvitað eins og ég segi, ég er nýr, ég þekki ekki nöfnin, en þetta er pínu fáránlegt. Já, en er þetta jafn fáránlegt samt og Nati átti leik núna í Nei, ekkert við vorum að fylgjast með hann svo lengi, ég skil ekki hvernig hann kom sér svona langt. Þetta var geðveikt sko. Trampolínin hann í endamaður, hann kom sér hann yfir hópinn og síðan voru þeir að detta niður hann yfir í vatnið. Já, undir brúnni og hann held sér bara á lífi allan tíman. Ég var svo að líf. Já, vonast til þess að myndi mitt ná að fella einhvern taka allt dótið hálf og koma sér aftur inn í leikin sko, því að þetta hefði verið rosalegur, hefði hann bara náð að sigra leikin eftir þetta sko. Já, þú veist, ok, maður má satt kannski ekki búast við því endilega, en þetta var rosalegt og við hoppuðum síðan yfir á Þorra líka sem var með 3 í lífi, en vissulega var með skjöld. Já. Hann var síðan bara tekið strax út og við hoppuðum yfir á hann, en já, kasti körsið heldur sér áfram gangandi, það er alltaf svona þegar maður er að sína einhvern og búast við einhverju þá er hann alltaf tekinn út. Já, hann náði samt alveg að lifa á skjánum í sko alveg 1-2 mínútur. Það er lengra en einhverjir hafi verið sýndir í bara samfélagi. Ég held að fólki heima hafi verið límt á skjáin sko. Já, algjörlega, ég veist, 3 í lífi og bara draumur eins og maður segir og já, virkilega vel spila bara hjá mörgum í kvöld en viss klárlega MVP kvöldsins að hafa tekið alla 3 leikina, það er ekki spurning og já, nú er bara spurningin, getur einhver náðan? Nei, ég held að það þetta er bara, það þarf einhver að taka svona kvöld, einn af þessu top 3 bara hreinlega, annarkvort Kristó eða ETP, þarf að taka svona kvöld í næstu viku. Já, munum við hvað hann var með fyrir þessa 3 leiki? 200 og hvað var það? Nei, bara fyrir daginn í dag. Já, fyrir daginn í dag. 127. 127, já. Spurningu hvað hann er með núna, já. Við komum að segja stöðlarfluna. 237. 200. Hann er 110 stig í dag í 3 leikjum. Já, og hann var með 127, hann er með 110 í dag. Það er náttúrulega bara fáránlegt. Já. Bara fáránlegt. Við sjáum það fellunar eru hækkuðu líka alveg hvað var hann með 30 fellur eða eitthvað í dag og fyrir daginn í dag hann er búinn að vera bara gríðarlegur. ETP og Kristó komnir upp í 20 fellunar og sjáum Hilmar, Möxi og Nati allir komnir yfir 10-una allavega í 10-una segi en já, Rúnar bætist við í 100 stiga hópinn. Já. Það held ég samt bara sko, Nati, Rúnar, þeir eru flottir en ég held því miður að þeir séu ekki að fara að ná fyrsta sætinu. Þeir geti stólið 3. sætinu af Kristó eða ETP hins vegar. Já, það er enda alveg góð spurning hvort þetta sé bara orðið svolítið slagur upp á 2. og 3. núna. Þú veist, ETP, gott kvöld. Þú veist, annarkvort, við erum að tala um það, hann hafði 110 stigum. Já, en það er samt alveg sko... Hrikalegt kvöld hjá hinum. Já. Við erum samt alveg að tala um að það er 58 stiga munur á ETP og Viss. Já, þá er það bara... Viss þarf allan að mæta, við skulum hafa það á hreinu, að því ETP fekk fleiri heldur en 58 stig í dag, hann var í 120 og eitthvað. Já, þannig að... Það er, já, 56 stig sem hann tekur á hann í dag, hann var 2 stigum á undan honum. Já. Þannig að ETP þarf vissulega bara að hafa ennþá betra kvöld. Já. þarf eina fellu með viðbútt heldur Viss var með og Viss þarf bara að spila leikina hjá ETP, þá verður þetta bara allt í aft, allt í einu. Já, það er rétt. En ég er bara rugglað kvöld sem við fengum og Viss að sína af hverju hann er á toppnum. Þekkirðu manninn eitthvað persónulega? Nei, ég spurði hvort að við náum honum í kannski Discord viðtal í næstu viku. Já, það er allavega, ég var allavega til í að bara sjá kannski líka fleiri mæta en á staðinn. Já. Það er alltaf, veist, er maður ekki að fagna pínu sóló búið og eitthvað svona,
Já, það ekki meina bara það. gaman, skilju? Já, þú veist, Það geta alveg gerst, sko. síðasta kvöldið að dildinni, Já, alltaf skemmtilegast að fagna með mönnum. við erum held ég að vinna í því að gera einhvern samning þannig að þeir sem er að keppa inn í Elko geti komið í Arena og spilað á betri díl. Já, Ég er allan búinn að vera að pressa mjög mikið á það því að til dæmis þegar við vorum hérna helgina og sáum ungmennamótið að allir á staðnum, það er öðru stemming. það er allt annað. Það er miklu skemmtilegur að sjá alla hérna á staðnum Já. og veist, það er líka bara eins og þegar maður er að horfa á þetta úti, þú veist, fólk er að mæta alltaf á staði til að vera að keppa og eitthvað og já, það er eins og segjum bara, þú veist, einhverju aðri leikir þar sem þetta er náttúrulega, þú veist, bara lið á móti liði, ekki svona stór hópur. Já. Þá vissulega mæta er oft bara á svið og er að spila á móti hverjum öðrum. Já. CS er reynda með það svoleiðis að, þú veist, þá eru online tourneys og síðan eru LAN tourneys. Já. League of Legends er almennt bara með það að það eru svona stóra deildir og þeir eru bara alltaf að mæta á svið þó að það sé ekkert einhver stór stúka að horfa á það er samt stúka að horfa á það er gaman. Það er ótrúlega gaman, það var mjög gaman akkurat að sjá eins og sunnudaginn fullt af foreldrum og systkinum og bara hellinga fólki og Inga Sælanda gefa verðlaun og veist, það var bara, það stemmar í þessu. Ég er að segja þér að Arena er held ég með, ég taldi þér en helgina, ég held að þið séu með 106 tölvur að minnstakosti. Ég held að þeir eru skráðið með 120 PC tölvur. Nú, ok. Já, þannig það er auglýsingið þeirra, 120 PC tölvur. Okay. En það er vissulega sko, það er frammi, keppnisherbyggi, hotnið og VIP-herbyggi. Já, en það er hægt að fylla, pointið er að það er hægt að fylla 100 manns hérna. Já, það er, mér langar það. Við getum fyllt 100 manna lobby og samt verið með 20 tölvur fyrir einhverja aðra til að spila einhverja aðra leiki. Svona, gefa þeim eitthvað smá hotn hérna. Já, það er spurning hvort að það væri samt eitthvað svona sér mót, jafnvel bara yfir einn dag. Það væri náttúrulega frábært að næla því og bara koma því að stað. Já, og mótið er ekki haldið nema að væri 100 manns. Nei, akkurat. Við myndum bara, það verður bara skráning og dagsendingin er svona 3 mánuðir í framtíðina. Og síðan er bara, heyrðu, við ætlum að ná 100 manns, ef það verður ekki 100 manns, þá bara verður þetta ekki. Það væri geðveikt að ná 100 manns hérna. Getur sýnt þetta á stóra skjánu, fólk getur komið með vini og það verður bara 1 dagur, við vinnum í því. Já, þá fæ ég bara einhverja algjör að núpa hérna inn með mér þannig að þú mátt líka spila því að þú kannski kannt ennþá á leikinn en ég allavega. Þannig að það væri, þú veist, allavega gaman að sjá einhverja af ykkur líka að spila, sko. Ég er náttúrulega, kann ekkert leikinn lengur, sko. Ég er bara OT, mér langar í snæperinn og það er ekki svona snæper í boði. Nei, ég skilji, sko. Já, klárlega, þetta er hugmynd. Já, þetta er hugmynd og ég held að flestum heima lýst bara vel á þetta. Ég ætla bara að segja það fyrir því. Já. Bara, þú veit, stórkostlegur, geggjaður hugmyndir og viss, þú ert líka stórkostlegur spilari og bara frábær skemmtun. En það er vissulega síðasta kvöldi í Solos í næstu viku. Já, sama tíma. Þetta verður 18:30, við erum nú búin að fara yfir hvernig möguleikarnir geta orðið eftir næstu viku en síðan bara beint eftir það, þá byrja duos og við hvetjum með þetta allar bara sem er að keppa hérna eða horfa heima að skrá sig. Við ætlum að reyna að fá einhverja frá mótinu kannski helgina til að skrá sig og ásna í stærra lobby. Það er bara, það stóðu sig allir frábælega helgina og við viljum fá það, bara allt það gengi inn algjörlega. Já, þá held ég að þetta ná ekkert mikið lengri kvöld, við getum nú tuða hérna í allan dag. Takk Elko, takk Luka Luke, við fílum hérna styrtaraðana okkar, takk Arena, takk allir til að horfa og við sjáumst aftur hérna í næstu viku. Það er þessi, það er svona eins og sem er fréttir.